Nang le twna mei guay sw sa khou twna ta khan khou siam mei guay ta lunglouna. Asei youth service khang kasing daina guang bammei meic guayna ta thanriu e. Kumna zay chuina zayloumei worship team, zay chuina zayloumei khatni kalumloumei khang ta worship team ta mpeyna daina thuanc ku the. Aniu tuang youth department bey thumina announcement akhat nai e. Mi kiu thu aniu guay picnic ta nimei tuang ta contribution kakhalou nimei tei area wise swna in charge nang lang na bam e. Sagolband area ruina Peter Kamei, Porompat area ruina Benjamin Thaymei, Thangmeiband area ruina Niam Gengmei, mi niw kathumh tei hei Sagolband, Porompat. Bang khou 12 tha bammei tu thau nai bam tu. Banzai thau zau. Matric thamei sa mak the ni. Sai nang ni, church nang tu ni nai nang tu. Mpeyna sa se. Thow swna church guang khou expect sw thu, thow mei, na mei tei, sa khou ta khat ta chang sa, aniu ta thow gayna sa the lung khou, timi khatna si aniu Ravguangc khang tiipat, timi khatna si Ravguangc khang the tiipat ngam khang, hei lung khou, tiipat lung khou aniu ni, ganv sa khang gaymei, huayney loumei na khang si, huayney ngam khang, kumna Ravguangc tu suaihiam katow khang twna church khou. First time khou bam tu. Nang asei kang ni hei neihla ni sa, tabui nang, tabui tei neihla, tabui neihla ni, tabui zaeng neihla twmei sa. Mpeyna neihla de, sam o, tat kamei hei ta sam sam ruina, gayna guang ta re, kumna hei kum thang swmei kalan ti na bam na si, Ravguangc ta thun kummei na khatni, kata kasu tow datmei na, tit na khwan si na, ta sam dam na, thun ku e. Mpeyna neihla, kalan tho. Asei panty khou kummei neihloumei kaganv gaymei kataw mak ta bam ni mpeyna nai committee akhang hei Ravguangc na kaganv gaymei tiilou mak kummei tuang kaganv gaymei kataw mak the. Sa e, tuang ta sa e, New Year khou first day ta. Neihla hei, guayna za, chapan ni, chapan, guayna neihla ni. Nang kazanc tha tei, aniu tuang dress tuang color sa sw, sa sw le bo. Ganvthumh nai nai, ganvthumh nai, ganvthumh nai. Sa chui ngam de, ki, khana kapou tuang tho. Kha ta, chu sw ram tho, ganai tho, pho tho bai khe. chwn khou sian na khang. Sarai pui ta sa chui the, sa. Sarai sa chui lian puni. Nangniw guay thu thow sa chui lian bo. Sa chui, sarai. Sa chui lian. Hapta sang sang, duang kar bam na hei kummei tuang. Aniu hapta lung khou kan ruai na ta re, tiki Sunday khat na aniu Ravguangc